Nini ri bai ko mong khai kwkhwi bwsani. Kwkhwi bwsani genji rok, borok chwng je manthai haino paitulaijak ta. Tei chini ro mairum tongo, dail rok, som rok, berma rok, saban, thomsa moso bebak tongmani do. Ration card to tong? Ang kwrwi. Ration card kwrwi. Voter ID card khai? Voter se kwrwi ani. Aadhaar bo kwrwi? Job card bo kwrwi? Kwrwi. Nwng nogo nini tei sorkar ni samung nangnai tamo kagoj tong sa? Bini simi jani kwrwi kwrwi. Tam tong bo sini? Ani khe Aadhaar card tong, ration card. Aadhaar card tongo? Aadhaar card tongo. Hingke voter ID card tong? Ha? Voter ID card tong? Vote rimani card to tong? Vote rima bo tongo do. Vote rima tongo? Hingke nwng cherai khoroksa no na? Hingke norok tamo rok khai chai tongnai sa? Nokho buini hai nang ding twi buini kama. Nwng tabuk nwng ration card bo kwrwi hingke job card bo kwrwi hingke ration card tongkhai to. Abo je mamani aro borok o 5 kg mano kom bes abo phan choli ma khamu. Tabuk job card bo kwrwi nwngni hingke abo NREGA rok kam phaibo norok kam se ma khaiya. Hai diba na? Ma khaiya. Abo somosya no nwngno. Chwng ma chai tongnai ta, bahai bahai khe nono samung khai, nono kagoj potro khai, nono job card rok ba ration card rok khai man, chwng tabuk nono chwng nailainai. Chwng abo salainai, nono ni chairman tongo, vice chairman chwng borok kok salainai. Salaimani bisingtwi nono dati no abo se bo tongna bai chwng ma chai tonglainai. Kok salainai. Tei tabuk suk jora to chwng khna kha norok khub jwngjalo tongo hwnwi. Jwngjalo. Jwngjalo khwnai chwng eko nomoroni Rajkumar, Da Sosen, Da Bosong, borok rok pal hinwi chwng haino chini je mantwi chwng sorkarni torof theke do, chwng bektigoto torof theke no kisa misa rang khanglaiwi, bwrwi tini mairum rok, hwnkhe eko thok som moso berma, hwnkhe nini cherai rok bwtai ri rok kisa tongkha, bachwi bwtai ri rok tongkha, abo rok tini. Hwnkhe tabuk norok to jotono somosya khe nokni kagoj potro kwrwi, abo se. Main khe kagoj potro se ma khaigra nokni ek number. Kagoj potro khaiwi ponchayat o bumung tisa bai ako bai nokno ration card rok khaima rinai. Ration card rok man pore se tisa nokni job card rok ma khainai. Hwnkhe bui khe samung rok khaima tongo hwnkhe leader rok ni phano hwnkhe norok bo abo ma khaiya. Election o mairum maya khe ba tei jwngjal wng sinai bwle hai diba. Abo somosya to belai birat kotor. Abono tam khaiman chwng dati dati no nokno twi kisa achugwi ma sanai ponchayat o achugwi. Bujiya? Kaham jotono no. Chwng tini Korangisorani Mutilong kamio phai sokphaikha. Chwng khnakha chini oro takhuk khoroksa belai no jwngjalo tongo. Bo tabuk, tabuk bo tamo hindi chini bo teisa lockdown rinani twi thang tongo, corona bo thang tongo. Omo bisingo bini poribar cholinani khub kosto khe choli tongo. Hwnkhe chwng tini iro chini Mutilongni chini Rajkumar, chini Da Sosen, borok bai chwng pal khe miliwi chini je chukti bono chwng mairum rok se muitung nangmani je sok thok rok moso berma hwnkhe bini cherai aksa bwrwi tongo khoroksa, kisani bini bagwi chwng ri rok paitokha, bai bachai bagwi bo chwng je mantwi bini bata ri suna rok paitokha. Ni chwng khnakha bongni kuno ration card kwrwi, job card kwrwi, amtwi bai jwngjalo tongo borok. Bini je mane samung rok buino khai chai choli tongo. Hwnkhe chwng tabuk chwng jotono achugwi salainai chini Korangisorani ponchayat body bai. Bai phaikhe dati borokno ponchayat o bumung kaiwi bono ration card rok, job card rok khainai chwng abono chai phuru. Aboni loge loge kisa ang koinani muchungo bongni Mutilongni joto lukurokno borokbo tei borokno kisa kisa chubai ma khe belai.